Bienvenidos a Amparitos Place. En este séptimo tutorial veremos Squishy Cake, un hermoso squishy en forma de pastel. Y a continuación, la lista de materiales: esponja de colores, silicón con su duya, adornos, cola loca, A-pin, pintura textilex, colgadores de celular y brillantina. Hola a todos, en este tutorial te enseñaré cómo hacer este squishy. A raíz de que he recibido muchos mensajes preguntándome cómo hacer un squishy y dónde comprar tu squishy. Entonces aquí tú aprenderás cómo hacer tu propio squishy. Espero te guste este tutorial. La lista de materiales que necesitaremos son un silicón, duyas, esponja de diferentes colores. Yo aquí tengo color café, color rosa y color amarilla o beige. También necesitaremos cola loca, necesitaremos A-pin o sujetador de joyería, necesitaremos colgador, necesitaremos pinturas textiles. En este caso yo manejaré la rosa y el color café, y de brillantina y color café brillante también. Y también necesitaremos adornos. En este caso yo escogí los bastones de Crayola como de foamy para poder adornar, y en este caso yo los voy a estar recortando. En este caso tengo fresas y florecitas y de varias frutas, y también tengo figuras de arcilla polimérica, una fresa, se puede ver bien que está texturizada, una blueberry, se ve bien, y pedacitos de chocolate. Entonces estos son los materiales que yo utilizaré para hacer mi propio squishy. Mira, comenzamos para hacer lo siguiente. Ya teniendo nuestras esponjas preparadas, en este caso yo pinté una color rosa y una color amarilla. La esponja que yo conseguí es esta de la marca Modatelas. Es un cuadro bastante grande, entonces lo que hice fue marqué la figura que yo quería y la recorté con un exacto. Entonces solamente la pinté con pintura acrílica rosa y pintura acrílica como color marfil para que le diera un tono amarillo. Entonces ahorita, para unir nuestras dos piezas, vamos a tomar un poco de cola loca, porque si lo intentas hacer con UHU te puede derretir tu espuma. No sé si te ha pasado que lo haces con el papel cascarón y se derrite. Entonces vamos a ponerle cola loca en todo nuestro alrededor de nuestro squishy. Entonces empezamos a poner por toda la orilla. Si te gastas bastantita cola loca, pero es para asegurar simplemente que no se te va a caer ni se te va a despegar. Entonces lo aplastas bien para asegurar y ya te quedó bien firme. Si te fijas, se ven bien pegados y no se ven muy toscos. Te sugiero que si vas a ponerle un ganchito para colgarlo como si fuera celular, lo pongas después, porque si no te va a estar estorbando para poder adornar. En este caso yo lo voy a poner después, nada más lo sujeto y lo pego con tantita cola loca. Entonces vamos a pasar a la parte de adornarlo.
tomas tu silicón de la marca que tú tengas y empiezas a decorar. Si te fijas aquí yo estoy haciendo como muchos nuditos, levanto, no se puede apreciar. Y así sucesivamente por toda la orilla. Ahora sí que es personalizarlo de la manera que a ti más te guste. ¿Sí se ve? Entonces vamos a ponerle el silicón en medio para poder poner nuestros adornitos. Ya en medio ya estoy haciendo una tira derecho. Si se fijan cómo me quedó, y nos va a quedar muy muy bonito. Entonces así ya pongo mi silicón a un lado con cuidado. En este caso puedes tener dos maneras para adornarlo. O pones tus objetos de arcilla polimérica, o pones los de bastón. Si es de bastón, vas a tener que tomar tu bastón. Estos adornos son para uñas, pero también se pueden usar para adornar tus squishies. Yo los recomiendo porque como están muy suaves, al momento de que lo oprimes no se te va a deshacer tu figura. Y al contrario, si pones una figura de arcilla polimérica, pues vas a estar al pendiente si se te cae o no se te cae. Entonces yo te recomiendo que mejor uses de los de crayón. Entonces yo voy a recortar unos. Vas a hacerlo, adornas con mucho cuidado, de la manera que más te guste. Y así ya vas a tener tu primer squishy. Si te fijas, yo así estoy poniendo mi squishy. También le puedes poner un poquito de brillo. En este caso yo voy a agarrar tantita brillantina y voy a ponerlo en la parte del medio para que brille también. Esto va a hacer que quede muy coqueto. Voy a poner mejor una blueberry. Perdón, es que la lámpara que va y viene. Y así nos quedó. Mira, es como un pastelito. Tiene sus fresas. Y le puse unas blueberries en medio de arcilla polimérica. Entonces lo que vamos a hacer para sujetar, vamos a tomar nuestro bastón. Lo vamos a abrir con nuestras pinzas con mucho cuidado. Metes tu eye pin adentro aquí del bastón y cierras. Ya teniendo tu squishy, lo vas a insertar donde más te guste. Perdón. Y teniéndolo ahí, vas a tomar un poquito de cola loca y lo vas a poner. Y así ya no se va a salir de aquí. Te recomiendo que lo dejes secar entre 1 o 2 días y así ya tú tienes aquí
tu squishy. No sé si se fijan. Este es un poquito más chiquito que este. Para mí me gusta un poquito más grande. Y si se fijan, la comparación es pues bastante similar. Este también se cuelga. Y este también. Entonces dime a ti qué te pareció y si te gusta hacer squishies. Y espero te haya gustado este pequeño tutorial. Si tienes alguna duda, por favor házmelo saber. Y dime a ti qué te parecen los squishies. ¡Saludos!